Tá an gradam dhá bliain is fiche ar an bhód inis, so táid iontach bróda le bheith an seo nach. Táid an seo san óstán Hardiman ag an Gradaim Sheosaimh Uí Ógartaigh fiche Chathair. Agus táid char bheith stásta le bheith an seo nach leis na comhlachtaí agus na heagraíochtaí ar fad atá ar an ngearliste agus a bhí animnithe im líana. An tanam dar comhlach seine ná tribe Irish gin agus an sluggy ben slogan tan nó croílár Chathair na drab, so an chéile riamh rinne man iirecht bhfuil Gaeilge bhfuil Gaeilge bheith an úsáideann ar dúspáide ach anis tá muid I ggéire gomach Gaeilge mar fort an rang, cha chula rang a bhí tan chá hangach agus man I ggéire gomach is ag daoine méid ólas san aná timach just focail a trustitude mar tuiscint bheith ag timplach Chathair timplair. In the botanicals lugatain, tá anam Gaeilge agus Bhailigh scríbhtorb, so má faoin tú Gartaigh tá ní bheith buideal ginnaibh gan do juniper very, so tá queer actors scríbhte sin, agus camara gur am a hain fólam agus duna staidir ar na botanicals luga bhí an. Tá mise le feachtas roiíocht na Gaillimhe agus táid ar an ngearliste. Tá sé go hálann bheith pórteach den ócáid se agus just bheith casa le daoine eile bhfuil sim agus meas acu an Gaeilge agus an cultúr Chathair freisin. Tá chuileabhairt a frindal muid agus a éisín muid beidir mar húiseanna nó mar swag mar deartha bíonn sé sin dénta dátanga agin. So chomáile sin bíonn an cinál stocha just fiú an ag ócáidí difriúla bíonn muid a play rudaí an Gaeilge freisin tá cinál grúpa WhatsApp agin agus bíonn muid díiristeach ar beidir rudaí amháin leis an Gaeilge agus ruthíocht freisin. So stochanir tá tú caintear an cultúr tá cultúr ruthíochtán agus tá cultúr Gaeilge sa Chathair freisin, so bíonn cinál an nascán idir an dáród agus fecinn muid an dáród mar rudaí Harbh dearfach a chur le cultúr na Chathair freisin. Tá siúd ceann den níos taxonomiacht leis na gnólacht Galway Trails. Gus is tróirí toras mé an gáile, déanam toras as béarla, béarla Gaeilge agus an Gaeilge nuair atá an Tailehán. Déanam rintmháid fógraíocht agus poblíocht as Gaeilge. Tá spéis mór na torasóirí cuat go Gaile céir spríide an Gaeilge, céir sais teangatáin, céir stair na Gaeilge, cultúr na Gaeilge, tá an sin a bhína dhaoine, maidir leis na luganam chu más an áitichaí chu fud na tíre. Brand timplair like I made brand an full deal tá ní mar there like when trust a Hardiman luna like na ranstler freshen obríntoch cólacht gaeltoch rallies bus tours mar there like tá man fear road animníthe agus bheith an nearlas de lob. Chuann sin spotalas ar an bheachtas mar agriíocht bhfuil más agus ómós agin na Gaeilge. Tá sé iontocht just casa le na gnólachtaí eile, tá muid géirí goach muid a ferbert na gaolta sin agus caidiribh le na gnólachtaí Chathair agus bheith comhaibbrú lob, so seo de sin an caidir sin Herbert. Má tá sim ag comhlacht nó gnó le bheith páirteach sa gradam, ní hádómh ach teagháil a dhéanam linn agus táid an formalína isteach agus baid siad den an phróisis a thosnú.